Къобал а дина дона, тахана хӀара болх кхана Ӏачу дона вай гулам дона, гулам хьабоьллуш бу, хӀора районера цига хаьржина дона, векал бина нах бу. Оха ворхӀ хаттар ду дона, дийцаре даккха билгалдина съездехь дона. Дуьххьалера хаттар вай халкъан орамех, гӀиллакхех, историх доьзна ду. Цигахь вай къоман исторически некъ, цуьнан дона дахарехь хилла кхоллам и буьйцур бу, шолгӀа муьлхачу тайпанех лаьтта вай къам, мичахь баьхна, даьхна а Ӏийна и тайпанаш, мичахь бу вай мохк, муьлш ду вай дона, оцу хаттарна жоп лур ду. И хаттарна жоп луш кечйина докладаш ю, докладаш ю 45 минотал лерина. ШолгӀа хаттар хир ду, социально-экономически хьал ду, муха ду аьлла. Шуна массарна а хезна хир ду, республика нагахь санна суверенитет дӀакхайкхахь, яха а лур яц, Ӏа а лур яц, вай къе ду бохуш. Оха бинчу талламаш тӀехь гойту вай Ӏадалар-м дийца а ца оьшу, мелхо а дона, вай суверенитет дӀа а кхайкхахь, вешан мехкан а, вешан бахам а вай дола а довлахь, вай дона хьал толур ду аьлла. И ду. КхозлагӀа хаттар хир ду тхан цигахь экологех лаьцна. Экологех лаьцна. Цунах дерг вай кӀорге дийца а ца оьцуш, вай цхьацца промышленность ду, юьртбахам бу дона, жимма талхадеш Ӏалам ду вай, цунах лаьцна хир ду. ТӀаккха коьртачарах лерина ду культурех лаьцна, гӀиллакхех лаьцна, оьздангаллех лаьцна, иза Муса ша эр ду. Суверенитет. Нохчийн пачхьалкх дӀакхайкхар. Нохчийн пачхьалкх 1926-гӀачу шарахь автономный республика кхайкхина вай, но и автономный республика кехат тӀехь хилла вай, хӀинццалц вай къоман бакъонаш хилла яц. Цундела тахана оха дуьйцуш ду нохчийн пачхьалкх, юьззина пачхьалкх суверенитет дӀакхайкхийта езаш хилар. Нохчийн пачхьалкх хила еза, пачхьалкх хиларо бен вай кхоллам дона тобийр бац аьлла. Кхоллам тобийр бац аьлла. ТӀаккха республика кхойкхуш хилча, цуьнан цхьа дозанаш, мехкаш хила деза аьлла хета. Тхуна оха бинчу талламаш тӀе доьгӀча, оцу республика юкъа йогӀуш хила еза Невран район, Шелковский район, Терк район, Грозненский, Шелан район, Гуьмсех район, Нажи-Юьртан район, Веданан район, Шуьйтан район, Хьалха-Мартан тӀера, ТӀехьа-Мартан тӀера и районаш. Цул совнаха 1934-гӀачу шарахь Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь вовшахтухучу хенахь хиллачу дозанаш тӀе доьзна, оцу нохчийн пачхьалкх юкъа йогӀуш хила еза Соьлжа районера, Малхбек районера нохчийн ярташ хила еза, гӀалгӀазкхийн станицаш хила еза. Иштта дона хила еза аьлла хеташ ду тхо суверенитетах лаьцна. Иштта кхин хаттарш ду-кх оцу съездехь айба дона билгалдаьхна. Суна уггар хазахетарг хӀун ду аьлча, баккхийчу наха, оха тхо дагах а девлла, баккхийчу наха къобал а дина, цара векал а дина, арадаьккхина хӀума ду дона, вай цунах Дала аьтту а бойла, Дала барт цхьаъ а хуьлда вай цу тӀехь. Ахь Соьлжа район хьахийначуьра тахана вай передачехь дакъалоцуш хьеший бу элира-кх вай Соьлжа районера. Шун районехь жимма кхечу районашкахь чул, Нохчийчохь йолчу кхечу районашкахь чул жимма билгалдаьлла а ду хьал, къаьсташ а ду хьал. ТӀаккха муха хьал ду хӀинца, шуна хӀун хета хӀокхо аьллачунна, и доза иштта хилар, и вуьшта хилар, и шуна хетарг муха ду? Соьга хоьттий ахь? Тхуна хетарг муха ду, ас эр ду хьоьга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Делан цӀарца долор ду, ваьш долор ду, хьуна вайна хӀара ма жима ву хӀара кӀант, хьуна вайна дагадогӀуш дуккха хӀуманаш ду. Вайн бӀаьрг гинарг бӀаьрга а гина, вай леллачухула лела а лелла ду хьуна. Вайн хенара вахана стаг ша верг зама ца кхачар бахьана долуш висна, белларш белла дӀабевлла, оцу Сталинан Ӏедало вайна ма хаьара, вайна тӀе хӀоттийнарг вай шадерг хууш ду. Иза ду хьуна, дерриг а ду хьуна, тӀера Дала дӀа а айдина, юха ду хьуна, хӀокху мехка а даьхкина, вешан ду хьуна, дай баьхначу, ден дай баьхначу, вайн ворхӀе дайшка дуьйна цхьа вайн хиллачу хӀокху метте охьа а хевшина, хаза ду хьуна. Бертахь ду хьуна, охьахевшина Ӏаш долчу шера ду хьуна, хӀинца кӀез-кӀезиг ду хьуна, оцу цхьана зулам дайша хӀокху юкъе кхуьйсуш долу хӀуманаш дуй? ХӀунда аьлча хӀара латта тхан дарий, хӀара мохк тхан барий бохуш долу хӀуманаш ду хьуна, бакъ доцуш, харц долуш долу хӀуманаш ду хьуна, новкъа ду, нахана чӀогӀа новкъа ду уьш ду хьуна, къаьсттина кегийчу нахана новкъа ду. ТӀаккха тхуна цунах ду хьуна хеташ дерг хӀун ду аьлча, Дала аьтту бойла массо а бусалбанех, гӀалгӀайн а Дала аьтту бойла, нохчийн а Дала аьтту бойла, Дала аьтту ма бойла харц луьйш волчун. Ша санна болчу бусалбанахьий а, даже керстанахьий а харц луьйш волчун. И харцо вайна ду хьуна, дӀо дӀавоьдуш, гӀазкхи гӀазкхичуьнга харц луьйш хилчахь, ца деза вайна бакъдолуш ду хьуна, оццул хала ю и ду хьуна, харцо. ХӀара меттиг дуй хьуна, хӀунда дина дуй, хӀара тхан дуй бохуш дуй хьуна, цара дуй хьуна, совсем шайн хилла а йоцуш йолу доза дуй хьуна, хӀора Нохчийчу охьа а теӀош. Оцу гӀалгӀаша иза хӀинца юкъадаьккхина долу хӀума, иза чӀогӀа нахана а, тхуна а дуй хьуна гома ду. И дезаш дац тхо. И церан доза оцу 34-й годехь хӀара вовшахтухучу хенахь дуй хьуна, цу хенахь хиллачу метте дуй хьуна, ша хиллачу и говза хабарш а, хьал кӀелхула лелош долу хӀуманаш а дита а дитина дуй хьуна, съездехь миччахь а халкъ вовшахкхеттачу меттехь, и доза ша хиллачу дӀахӀоттар лаьа тхуна. ГӀалгӀайн мискъал зарратал меттиг ца еза, латта доцуш, мохк боцуш дуй хьуна, арабевлла лелаш гӀалгӀай а бац, вай а дац, вай кхочург 2 метр бен а яц дуй хьуна, тӀаьхьа дуй хьуна. ТӀаккха и дукха хан ца йисна, тӀаккха оцаьрга а дуй хьуна, ала там берг хьекъал долуш нах дуй хьуна, хаза кхетам болуш нах дуй хьуна, дӀа а аьлла. Эцу дуй хьуна, и шайн хилла а йоцу, хир а йоцуш йолу и Сунжа район дуй хьуна, хӀунда дина дуй, шайн говзалла ю эццахь юкъе яьккхинарг. И церан Ӏедална а хаьа, церан къеда волчу Ӏабдрешидна а хаьа, церан райком секретарна, райисполком председательна, церан лакхарчу Ӏедална ша болчунна хууш ду и дуй хьуна. И сайна ца хууш ца Ӏа уьш. Оцунна меллаш дуй хьуна, оцунна говзачара, хуучара, шу грамотный болуш нах, шун доза хӀара ду шун дуй хьуна. Тхо шун доза, шун лаьтте а ца гӀерта, шун тхан лаьтте а ма гӀерта. Тхо шуьгара хӀумма а дезаш дац. Дала лардойла тхо шуьгара а, нехера а дуй хьуна латта доккхуш, мохк боккхуш балех, аьлла дуй хьуна. Хаза дуй хьуна, цхьа кхетам болчара дуй хьуна, и нах дуй хьуна, кхето беза-кх уьш дуй хьуна, ца кхетийчахь уьш Ӏен а ца бохку. Цара цкъа цхьаъ дуьйцу, тӀаккха важа дуьйцу. ТӀаккха оцунах дуй хьуна тӀехь зулам бен хӀумма а хир дац оцунах. Вай-м даккхий хилла, вай хӀумма а дийр дац, тӀаккха кегийчарна дуй хьуна зуламе дер ду. Оцунах дуй хьуна, хаза кхетам болчара уьш шайн меттиг хӀара юйла а, церан доза и дуйла хаа хиъна, церан доза царна къастон деза-кх. ХӀан-хӀа, тхо иза доза ма къастадахьара, иза важа бохуш цара дуьйцуш долу дуй хьуна хабар оцунах дуй хьуна, кхунна тӀехь дуй хьуна, и вайна юха бале дер ду. Иштта ду, тӀаккха дийца ваьлча, вайн кхузахь дукха дуй хьуна, къамел дан а вайна хан яц дуй хьуна, и доцца аьлчахь, вайна церан меттиг ца еза, вайн меттиг царна а ма еза, хьан Далла шар тхан меттиг ма еза дуй хьуна, Ӏад тӀе ала деза цаьрга дуй хьуна. Иштта дуй хьуна, хета-кх суна. Муса, хьо висина сан цхьа дош ца олуш, цкъа хьо ца волийтахь дуьсур дац. Юсупа элира-кх, литературехь, зорбанехь дерг ахь эр ду аьлла дуй хьуна. ХӀокху аьллачунна хӀун тӀедогӀур яра, хӀун коьрта Ӏалашонаш ю вай съездана хьалха лаьтташ кхин? ТӀаккха вай къоман гуттар а коьрта хӀума, шайна юккъехь нахаца нийсо лелорий, оьзда лелорий, бусалба дин лелорий, и хилла ду. Дуьненан хӀуманна кхин чӀогӀа тӀаьхьадаьлла лела къам дац вай къам хьалха. Я и тӀейохий хилчахьана цунах тоам а беш, къонахаллица а, хьуьнарца а, вовшашца юьхье а буьйлуш, хьагӀ ца лелош, вай дика дай иштта баьхна бу. Цунах и вай Кавказ тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, Кунта-Хьаьжа лаьцначул тӀаьхьа, Дала къайле цӀе йойла цуьнан. ХӀетахь дуьйна хьа вайна юккъехь даьржина вай вовшийн бага дохкар, айкхалла, осалалла, къаьсттина вай цӀера а даьхна, юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, и дика мел долу хӀуманаш тӀехьа а теттина, дуьненан хӀуманна дукха тӀаьхьадаьлла, кхин дика хьал дацахь а, цу агӀор дӀагӀерташ ду-кх вай. Ткъа вай дай хилла долу и сийлахь хӀуманаш, царна сийлахь хетта долу и гӀиллакхаш, уьш меттахӀитторал хьалха дан дезаш цхьа а хӀума дац аьлла хета суна вай. Нагахь санна вай и хӀума меттахӀоттадахь, вай къоман са меттахӀоттахь, къоман оьздангалла меттахӀоттахь, бусалба де меттахӀоттахь, вай бахам а толур бу, вай гӀуллакхаш талур ду, вай къаьмнаш йолу юкъаметтигаш дика хир ю аьлла хета суна. Иштта хӀора къоман а хила еза и юкъаметтигаш. Вай гӀалгӀай, нохчий цхьана орам тӀера хьадогӀуш цхьа вежарий а ду. Цаьрца вай хӀинцал цхьа хӀума а хилла а дац, я хир а дац, вайна юкъе мостагӀалла а хила йиш яц. Вай депутаташ, вай СССР депутаташа Хаджиевс ва Нунуевс, хӀокху Абузара, хӀокху ЧССР депутат хӀара Юсуп ша юкъе а волуш, Умхаев Леча а, Цабаев а, хӀорш церан Осети доьлхуш, Орджоникидзе доьлхуш, хӀокхе оцу гӀалгӀайн автономи гӀуллакх дийцина, вай дуьйцур а ду. Юха царна а гӀо хиларме, вай нохчий суверенный, вай пачхьалкх дӀакхайкхор царна хилла некъа хьовзам бац аьлла хета вайна цу тӀехь. Нагахь санна вай вовшашца цхьаьна ца хилча, вай ца магаш, иштта хир ду, цхьа-цхьана хенахь юха вовшахкхета а тарло вай. И ду аьлла хета суна, цунна гонахь доцург дуьйцуш, хӀинца кегий нах долийна дуй и хӀума, кхеча баккхийчарна ца хаьрий бохуш, тхо баккхийчу наха дага а девлла. Диканна вовшахкхеташ дац вай оцу съездехь. Массо а дикачу ойланца. И съезд хиллачул тӀаьхьа вай Нохчийчохь, суна хетарехь, дика хӀумий, оьзда хӀумий, бусулба динца долу хӀумий та а лур ду, сама а дер ду, цу тӀехь вай барт хилар чӀагӀлур ду. Юха тайп-тайпана вай тайпанаш билгалдахар и хӀун ду? ХӀунда аьлча ша мичахьа къоман, мила стагана хаа деза, цу тӀера дӀайолало оьздангалла. Цунах вай гуттар а истухмах кхолладелла нохчийн къам ду иза, вай этнографи дуьйцуш ду, хӀара Юсуп оцу шен доклад тӀехь ду иза. Иштта оцу гӀуллакхана вовшахкхетта ду-кх тхо. Цигахь тайп-тайпана докладаш хир ю, вай профессорш хир бу цигахь къамел деш. Катис маттах лаьцна дуьйцур ду. Яндаровс Андарбек оцу культурех лаьцна дуьйцур ду. Кхин а вай дуккха Ӏилманчаш бу цига. Иштта дӀагӀур бу-кх и гулам. Дукха нах буй къамелаш дан билгалбаьхна? Тхан хӀора оцу ворхӀ хаттарна юкъахь, хӀора хаттарца дийцаре дан дон билгалдина шиш-кхокх доклад ю. Цул совнаха, прениях олу-кх вай дон, цхьацца шиш нах, цхьацца шиш стаг билгалваьккхина уьш бу. ТӀаккха барт хилла хӀора районна ах сахьт я 40 минот дон хан елла оха. Нохчийчохь хьашт, кӀорге йолчу районашкахь. Царна ах сахьт, 40 минот елла, тӀаккха ДегӀастанехь болчу нохчашна, Соьлжехь болчу нохчашна, кхечу цхьаццалц меттигашна дон, жима алсам хан луш дон. Оцу кхаа дийнахь дон, буьзза болх бан дон, хаза къамел дан а лууш, къамел дан а хууш дон. Шаьш хӀун дуьйцу, хӀун дийца деза а хууш дон, нах бу кечбина вовшахкхетта. Иштта эр вай, и билгалбинарш боцурш, кхин къамел дан лууш берш хир ма бу эццул гулделлачу наха юкъахь. Цаьрга къамелаш дайта аьтту хир буй я бац, юха къастийна эцар ойла йиний аша? Массаьрга къамел дайта аьтту хир бац, хӀунда аьлча кхаа дийнахь чекхъяла езаш ю съезд, 26-чохь гуллуш аьлла кхача совета сесси ю. Оха районаш, ас хӀинца ма-аллара, районаш билгалйинчу оцу ханна дон цара шайлахь къасто, шайна къамел дан хьанна тӀедуьллу аьлла. Цул совнах къамел дан дон, дан деза аьлла хеташ болу нах буй, царна тӀаккха цхьацца шен хьаеана выступленеш йита, уьш юкъагӀертина хӀума дина. Массаьрга къамел дойтийла хир дац. Лаам лаьара хир дац. Делахь къамел ца дайтахь, оцу тхо съезд чекхъяьлча цхьа сборник дон кхолла гӀерташ ду, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь. Къамел ца деш висинчуьнан дон материалаш оцу юкъа йогӀуьйтур ю Дала мукъалахь. Дозанал арахьара нохчех векалш хир бу цигахь. Церан хатта къамелаш биц ца белла те вайна уьш? Иорданера, Сирера, Турцера, Америка пачхьалкхера кхайкхина бу уьш боху. Церан къамелаш ду, масала, Сириерчун къамел тхоьга хьакхаьчна ду цара, цо къамел дийр долуш. Иштта и хӀума ду-кх цигахь. Суна хетарехь, Юсуп, съезда къамелаш мел дукха дахь а, хеттарш къесто дезаш долу гӀуллакхаш дукха далахь а, суна хӀинццалц ма хаьара, суна ма хазара, съезд коьрта Ӏалашо нохчийн суверенитет дӀакхайкхор. ХӀинццалц кхузахь.